aningaasaliissuuvoq. Grønlandsbanken er stolt hovedsponsor for GM i fodbold. Pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit aningaaserivimmik sorlermi sullinneqarnerit apeqqutaanani illit aalajangersinnaavat sillimmasiisarfik sorleq atussanerlugu. Nanoq Mediap internetsianik ammaagit qaammatillu marluk akeqanngitsumik pigilerlugit. Isumannaallisaaneq ilaareerpoq. Attaviitigut nanoqmedia.gl. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Ilulissat arsaaffianinngaanniit maanna piareeqqippugut, minutsit 45 kingulliit pissanganassagunaqisut, B-67-ip Nuumminngaanneersup aamma Nagdlunguup Ilulissaninngaanneersup unammineranni minutsit 45 kingulliit maanna aallartipput. B-67-ermiut arsartunik muminnermi marlunnik taarsipput, Niklas Thorleifsen Patrick Frederiksenimit taarserneqarpoq. Patrick Frederiksenili maannakkut iligiinni anføreritut inissisimanerluni. Taavalu aamma Nicky Petersen, taavalu aamma Carsten Møller Andersen paarlaapput. Arsaaffiup sinaaninngaanniit B-67 maannakkut arsamik ilummut nalutsissaaq. Sialuk toqorunnaamigaluartoq, taamaattoq Kujasimmi Kanoraa suli takkusimaarpoq, kisianni sakkortorujussuanngikkaluaq anori Nagdlunguup mumereernermi maannakkut eqqumoortussaavaa. Søren Kreutzmann, Patrick Frederiksenimut. Patrick Frederiksen timimigut nukittoqigami aamma iligiinni taassani qeqqata tungaani Niels Svanep saavata tungaani. Iligiinni aamma pingaarutilerujussuartut inissisimasarpoq. Ari Hermann periarfissarsiorpoq. Qeqqanooriagaa kia sialliuffigissavaa Niels Berthelsenip. Tassa unamminerup aallartinneratut arsaq niaaneq sakkortooq atorlugu B-67 aallartippoq, unammineq aallartimmat qaninngoorlugit periarfissinnaveersaaqqissaarlugit B-67-ip arsartui arsarnikuupput. Morten Fleischer. Niels Svane. Mika Davidsen. Ari Hermann tunniuteriakkit. Taama tunniusseriarnermini iluatsitsinngitsoortarnera akuttugaluaqisoq. Aamma pisoqarpoq. Siumut arpatassiissutigineqartoq. Sakkortunatsiarneqarpoq. Tassa muminnissaq sioqqullugu, Nagdlunguaq sinnerlugu, Lars-Erik Reimer isertitsisuuvoq. Uani unamminermi maannamut isertitatuaasumik. René Eriksen Petersen maannakkut periarfissarsiorpoq. Katu Madsenimut tunniullugu, Katu Madsen periarfissarsiorpoq. Patrick Frederiksenip aamma Ari Hermannip marluullutik assersoramikku arsaarpaat. Patrick Frederiksen siumut arpatassiimiarpoq Søren Kreutzmannimut, dommeri aalaterivoq. Linjedommeri aalaterivoq, taamaattumik Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Arsaq inississinnarlugu Nick Reimer. Unamminerup aallartimalaalernerani mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuusoq. Larsimik aallartitsereerpoq. Lars-Erik Reimer. Periarfissarsiorniartoq. Patrick Frederiksenip arsaq arsaaffiup isuata tungaanut anisimmagu teqeqquaninngaanniit Nagdlunguaq maannakkut arsamik aallartitsissaaq. Taakku René Eriksen Petersen piareerpoq. Ari Hermann kisimi iliminit siuarsimanerulaarluni inissisimavoq, sulili qeqqa angoqqajarnagu. B-67 arsartui tassa tamakkipajaarlutik maannakkut målimik saavani assersueqatigiipput. Katu Madsen niaqummeeriartoqarnerani B-67-ermiut arsartuisi ilaat aporneqarmat målit saavaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq, taakkualu dommeri ussersorpoq ikioriartorneqarsinnaasoq. Maanngaanniit takunngilarput kinarpiaanersoq taakani nalasoq. Aajannguaq Inunnguaq Kirune B-67-ermiut paarlatsissamaataanni ikiuuttoq. Piareeriartorpoq. Morten Fleischer taaka nalavoq. Mortat muminnissaq sioqqullugu ajunngitsorujussuarmik suliassaminik naammassinnittaqattaarpoq. Suu, ilaana. Tassa Nagdlunguaq, taaka piareeqqippasippoq. Suu, B-67 marlunnik paarlaanikuuvoq. Aap. Uani Nagdlunguaq imatut inissisimaannarluni imaluunniit ajugaassaguni puljemini siuttunngussooq. Qanorluunniit pisoqaraluarpat aqagu T-41 B-67-illu unamminerat apeqqutaajunnaartussaavoq. Tassalu uani Nagdlunguaq ajugaassaguni semifinalimut IT-79-imut unammisussanngussaaq. Suu. Tassa pointit pissarsiarineqarsinnaasut unamminerni allarniutaasunit tamakkissaguni. Atii takoriartigu. Suu. Minutsit pisoqarsinnaavoq. Suu. Minutsit 39 suli ingerlasussaapput uani unamminermi. Minutsit aasiit tallimat ingerlarikatassimapput. Suu. Pussunneq. Niels Svane siumut Ari Hermannimut tunniussooq, Ari Hermann. Sinaaniit ilummut nalitsiussanngorpoq. Carsten Møller Andersen aamma Nagdlunguarmiunit arsaq aniseqqinneqarmat sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq, tamatuma una Mika Davidsen ilummut nalitsissalluni taaka piareerpoq. Kom, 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 kom! Kom, næste, næste, næste! Suu, Mikkip assut aamma taanna eqqissiivilluni takunnipalluttarneq Nagdlunguup kinguarsimakannertuuni inissisimanermini pikkoriffigersuarpaa eqqissiivilluni kukkunngitsumik iliminut tunniussisarnini. Uani unamminermi assut takutippaa kusanartumik. Nick Reimer maannakkut siumoorpoq, Katu Madsenimut tunniullugu, Katu Madsenikkut Niels Svanelu maannakkut arsamik ajugaaniupput. Oj. Kia kingulliulluni arsaq attorpaa. Kiaatigut soorlu sakattoorpasikkaa. Aajuna. Aap, ikusimminik talluatigut eqqunnguatsiaramiuk arsamik siulliuniunnerminni. Suu, tuermingajappasilaaramiuk. Takanna aamma utoqqatserfigigalugu najorpaa. Aamma Niels Svane taanna ileqqorivaa timersortartorpalaartumik pissuseqarneq. Suu, maligassiuineq taamaattoq kusanartoq. Unamminermi sakkortuumik pisoqarsinnaasarpoq aamma. Sumiluunniit nunarsuarmi unammisartunik taanna takusarparput kisianni aamma pissuserissaarluni utoqqatsertarneq. Maligassiuinerusarpoq kusanartoq. Suu, soorlu una unammineq ilaa meeqqat inuusuttuararpassuillu immaqa aamma tamassa isiginnaaqataapput. Inersimasut nuannaartorisat taamatut iliortut aamma soorunami maluginianngitsoorneqartarsimanavianngillat. Suu. Niels Berthelsen arsaq tigusinnarlugu maannakkut siumooruniassalluni piareerpoq. Immaqaana qimminik nerisitsinerup nalugisimagaa. Qimminaasut taamaasinerani illerpallapput. Suu. Lars-Erik Reimer, maannakkut. Toqqisinnaavaa. Ungasianinngaanniit aamma målip sannerutaateq quinnarlugu. Ai, arsaq utersaartoq René Eriksen Petersen isertitseriarnissaminut periarfissarsilluaraluarpoq. Oqqumoorneq atorluarlugu. Suu. Lars-Erik Reimerip målit sannerutaat eqquinnarpaa. Kom, midtbane, så tættere! Aallartitsiarnermi immikkoortumi siullermi B-67 saassutaarinninnerujussuunikuugaluarpoq minutsini qulini siullermi. Aamma maannakkut mumereernermi suu. Taamatut aallartikkaluarput. Suu. Aamma eqqissiimiallaqqittugut ipput maannakkut. Suu. Tassa holdit ukua marluk imminnut nalunngitsorujussuullutik ingerlammata illuatungaani illuatungaanut saassusseriataarsinnaaneq tamanut periarfissaalluartoq tamarmik nalunngilaat. Taamaattumik kinguarsimasut arsarnerup sumiissusaa peqqutaalluni qaqugukkut sumut nikissinnaaneq taanna aamma sillimaffigingaatsiartarpaat. Carl Louis Sandgren, arsamik siumooreersoq, René Eriksen Petersen maannakkut arsamik aallarussuvoq. Tassa mianersoqqussummik nittaaviginninnermut taanna kinguneqartussaavoq. Trækkingissuaraangami aas. Arsallaqqivissorsuuvoq René. Aap. Aappi, guldkortimik. Morten Fleischer, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. René Eriksen Petersen. Taamatut aallarusserialersoq. Unitsinneqartoq maannakkut arsamik aallartitsisuuvoq. Mika Davidsenip niaqormillugu avammuugaa sinaatungaanut animmat Nagdlunguaq sinaaniit ilummut naluttuussanngorpoq. Videre, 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 kom! Godt. Godt, tættere, tættere, godt. Ari Hermann, Carsten Møller Andersenimut, Carsten Møller Andersen, John Louis Brobergimut, John Louis Broberg, Søren Kreutzmannimut ingerlateqqillugu, B-67 maannakkut sukkasuumik saassussiniarnissaanut periarfissarsiorpoq, illuatungerpiaanut tikissimaneqarpianngitsumut Ari Hermannimut tunniuteriarneqartoq, Knud Terry Isaksenip peerluanngikkaa Carsten Møller Andersen periarfissarsiorpoq. Ari Hermann, tamatumuuna Peter Leibartsenit. Suu, Peter Leibartsen aamma tassani Arimut paarsilluartorujussuuvoq, Ari periarfissarsiullaqqittorujussuusoq ullumikkut. Oqajaanngikkuma massakkut ullumikkut periarfissarujunnik pissarsinngitsoqattaartarpaa Peter Leibartsen. Aamma Peter Leibartsen oqilagami. Suu. Aammalu qanoq pisoqalernerannik naatsorsuallaqqissorujussuulluni. Suu. Lars Reimerimut arpatassiissutigineqartoq qanormita pissava. Eqqorluarpallaannginnamiuk. Oqqumut målmandi aqisaa, målmandiuguni. Aap. Taavungarujorujorujuk apissikkaluarpoq. John Louis Broberg, Morten Fleischer. Carsten Møller Andersen. Siumut tunniusseriarnermini toqqarsivallaanngimmat Niels Patrick Jensen, Lars-Erik Reimerimut, Knud Terry imaluunniit Peter Leibartimut, Peter Leibart periarfissarsiorpoq. Minutsit suli 32. Suu. Inulaarlugit ingerlasussaapput unamminerup naammassinissaanut soorluuna qatsuallattoraasiit. Suu. Taavalu aamma sialu soorlu nipaarutimisoq. Suu. Niels Svane maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Brian Kleistimut tunniullugu, Brian Kleist siumut arpatassiivoq. Taanna Niels Berthelsenip Nagdlunguup målianiittuata siulliuffigivaa. HP Hans Peter Paas. Niels Patrick Jensenimut. John Louis Broberg, Mika Davidsen, Hermannimut. Massakkut malunnarpoq uku arsartut tamarmik midtbaneqeqqani arsamik ingerlatsineq atorunnaamillugu arpatasseriarnerusaqattaaleqqasut. Midtbaneqeqqani aalleqattaartut siumut arpassavaaqataasunut akuusajooramik. Taamaalilluni arsarnerup ingerlatinneqarsinnaanera atorpiarunnaarlugu. Mikki Brønlund dommerimit oqaluunneqassaaq allagartamik sungaartumik aamma takutitsiviginninnermik tamanna kinguneqarpoq. Kingusinaarfigigamiuk. B-67 aamma maannakkut soorlu paarlaanissamut piareersartoq. Tassa. Inuit marluk paarlatsittussanngorput. Kent Jeremiassen isissaaq. Taamatuttaarlu Henrik Kleist. Isertinneqarnissaminnut piareerput nummer 11 aamma 23. Mika Davidsen aniartorpoq aamma Brian Kleist. Mika Davidsen taarserlugu. Henrik Kleist iserpoq. Taavalu Niklas Kleist taarserlugu. Kent Jeremiassen nummer 23 iserluni. Morten Fleischer maannakkut arsamik siumoorujoq. Katu Madsen, Kunuutaaq Isaksenimut, Kunuutaaq Isaksenip Lars Reimerimut arpatassuk kisianni tassa arsaaffiup sialummik, sialuup kinguneranik quatsiallassimanera tassani takuarput aasiit arsaq nunamut tukkami sukkatsiallappoq. Aiko Nielsen sinaatungaatigut ingerlatsivoq, arsarli anisimavoq, taamaattumik sinaaniit Nagdlunguaq ilummut naluttuussanngortinneqarpoq. Kunuutaaq Isaksen taaka piareerpoq kingumut. Carl Louis Sandgrenimut tunniullugu, Carl Louis Sandgren. Tassa arpatassiiniaqattaarnerit taakku ingerlapput. Aap, Nagdlunguaq maannakkut aamma taarsiinissaminut piareersarpoq. Peter Leibhardt nummer 3 kiatilik anisussanngorsimavoq, Max Filemonsenillu nummer 13 kiatilik isertussanngorluni. Takussavarput arsaaffimmi inissisimanerannut tamanna arlaatigut allannguutaassanersoq. Max Filemonsen saassussinermi atorneqartarami. Ari Hermann maannakkut periarfissarsiorniartoq, paarlanneqalersoq Peter Leibhardtip arsaarpaa. Peter Leibhardtip suliassani maanna paarlanneqalernermini maannamut naammassilluarpaa. Ilaana assut. Tassami Maxi imaassinnaavoq saamiata tungaanut ileriarlugu Nick Reimeriluunniit forsvarimi saamiata tungaanut ilisinnaagaat taamatut pisoqakannersinnaasutut nalilersinnaavara, pissutigalugu aamma Maxi misilittagartuujunngilaq inersimasuni unammisaqattaartartutut. Taamaattumik immaqa saamiata tungaanut arlaatigut immaqa isukannianut ilissagaat eqqoriarneqarsinnaavoq. Arsarneq taama sukkatigisumik ingerlasoq pisoqarfiuinnaavittoq. Taamatut sukataartigissagaanni qasujaattariaqarpoq. Assut dommeri siullermeerluni siggarmalli uku arsartut iligiit marluk isersimasui tamaviaaginnaavik arsaapput aamma tamarmik tunioraatsillaqqeqaat. Ilaana, arsaanneq nuannersorujussuaq unnuk manna isiginnaarparput. Suli pisoqarfiusinnaaqaaq Carsten Møller Andersen, siumut Ari Hermannimut, tunniussooq Ari Hermann. Periarfissarsiorpoq. Tunniuteriakkanili iluatsippianngikkaluaraa B-67 suli arsamik ingerlatsinissamut periarfissaqarpoq Søren Kreutzmann. Qeqqanoorussanerpat tassanngaanniit aamma iserteriarnissaminut periarfissarsiorsinnaavoq kiumukanneq Morten Fleischerimut tunniutiinnarallarpaa Mortap. Henrik Kleistimut tunniutaa ingerlateqqinneqarpoq John Louis Broberg. Nallunnguarmiunit arsaq anisinneqarmat teqeqquaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq maannalu tassa taarsiineq pisinnaanngorpoq. Peter Leibart aniartorpoq taarserlugu isissaaq Max Filemonsen. Maxip unamminerit sakkortuut misigisussanngorpai inersimasut akornanni. Nallunnguaq B-67-ilu naligiinnarlutik uani unammineq naammassissagaluarpassuk aqagulu B-67 T-41-mut ajugaalluni. Taava tassa målimik isertitat apeqqutaaleriaannaapput kikkut uani puljemi ajugaasuujumaarnissaannik. Suu, tassa kisianni Nallunnguaq UB-83-imut målinik qulingiluanik ajugaanikuuvoq. Aap. Måleqassutiginngaatsiarpaa. Suu, B-67 målinik arfineq-marlunnik ajugaalluni. Taanna apeqqutaaqataasinnaavoq. Kisianni taamatut tassa pisoqartussaassaaq, B-67 Nallunnguarlu pointeqatigiilissagaluarpata. Suu. Målit taakkua amerlassusaat isertitsiffigineqarneq isertitallu assigiinngissutaat najoqqutaralugu kikkut puljemi ajugaasuujumaarnissaat inissikkumaarpoq. Aiko Nielsen maannakkut arsamik ingerlassivoq. Aamma taakani inissaminik paarsilluartorujussuuvoq. Suu. Max Filemonsen. Filemonsen. Peter Leibartip inissisimaffianiitinneqarpoq. Suu. Takussavarput Ari Hermann qanoq paarilluartigiumaarneraa. Tamatumuuna qaangiilertorpoq. Tamannalu aamma B-67-ip periarfissarsineranik kinguneqanngujoorpoq. Suu. Tassa Ari Hermannip iliuusai målip saavani pisunut ulorianartunut aallarniutaakkajuttaramik. Suu. Tassa arsartoq taannaavoq aamma piareersimaqqiffissaagassat ilaat. Tassa Peter Leibartip piareersarluarfigisimagaama malunnarami uani unammineq isersimaffigisaminik eqqarsaatigalugu. Taamaattumik Maxip aamma taanna tigulluartariaqassuaa Ari Hermannip pitsaaqisoq unitsinniarsarineqassappat. Qeqqanoorneqartoq Søren Kreutzmann isertitseriarnissaminut piareersarluarpoq arsarli isimmilluarpallaarnagu. Tassa aamma paarlatsissamaatit minutserpassuarni isersimasimanatik unamminermi pikkunartumi aamma iserniaqqaalaarsinnaasarput minutsit arlalialu immaqa minutsit tallimalluunniit angullugit. Taamaattumik aamma arsarnermut pulaniarneq aqqusaarneqarsinnaasarpoq. Niels Patrick Jensen, Katu Madsenimut, Katu Madsen. Arsaarneqarpoq Ken Jeremiassenimit arsaarneqarluni. Carsten Møller Andersen, Ken Jeremiassen. Arsarli isimmilluarpallaarnagu. Lars-Erik Reimer, kina tunisinnaanerlugu qinerpoq. Niels Patrick Jensen arpatassillugu, taanna Niels Svanep piareersimaffigivaa. Niels Svanep arsaq sinaanut anisimmagu Nallunnguaq ilummut nalutsissaaq. Taarsiineq maanna pisussanngorpoq. Aamma Nallunnguarmiut Minik Pedersenertaat maannakkut isertussanngorpoq. Katu Madsen aniartorpoq. Carsten, du skal bare være i feltet hver gang. Bare kom mere i feltet, mere, mere, mere i feltet. Ikke så meget hernede, bare i feltet. Maannakkumut unammisut tamarmik marlunnik taarsiipput. John Louis Broberg. Ari Hermannimut. Ari Hermann illuatungaanut Aiko Nielsenimut nuullualaavillugu. Patrick Frederiksen. John Louis Broberg, John Louis Broberg isertitseriarmat minut periarfissarsioq. Taannali Max Filemonsenip. Akisussaaffeerujussuarmik tigusilluni. Arriillisinnaanani takussuarput. Aana takutsiarparput Max Filemonsen. Niuatigut eqqorneqarpoq. Maxip akisussaaffeeriu tiguaa. Periarfissaq målmand qaangertikkaluarpoq uani. Suu. Periarfissarujussuaq B-67-imut takkukkaluarpoq. Søren Kreutzmann piareerpoq. René Eriksen Petersen. Rolig, Aiko, rolig! Taakku Nick Reimer. Drenge, bliv ved! Bliv ved! Annersimalluni nalavoq. Ikiorneqartariaqartoq takanna ussersorput, seeqqumigut annersimasut takanna Morten Fleischer ussersorpoq. Nallunnguup assersuisuini qiterlerni pingaarutilerujussuaq. Taakku akiuserlugu annikkiartorneqartariaqartoq ussersorput Carsten Møller Andersen, Morten Fleischerilu taakku najuuteqataapput taakani. Aamma Mortakkut Carsten Møller Andersenillu Nick Reimer B-67-imi arsaqatigisaqarlugu ilisarisimalluarpaat. Ajoqaaq. Ajoqaaq. Suu. Nallunnguup assersuisuini iluaqutaangaatsiartorujussuuvoq. Aamma arsarnermik paasisimasaqarluartuugami sutigut tamatigut akuusinnaassuseqarpoq Nikki. Taakku niua kivillugu paarineqarpoq. Aamma aana pissuteqassaarneq takutinneqarpoq. Suu. Unammisaqannermat unammisaasa ikiuuteqataaffigivaat. Taava tassa apeqqutaalerpoq kina Nick Reimer paarlallugu isertinneqassanersoq. Inissisimaffik pingaarutilerujussuaq. Suu, ilaa. Nick Reimerip inissisimaffigigaa ingerlatiinnaq paarlaasarfiup tungaanukaannagu ambulancenit aaneqartussaassammat. Maannakkut annikkiartorneqarpoq. Taakku ajoraluartumik anniarpasittorujussuuvoq. Suu. Taava kina aajuna Peter Rosbach. Aamma tassani inissisimasarnikkooriusappoq, suu, Nallunnguup ukiorpassuarni forsvaritut tassani aamma eqqaamanerlunngikkuma kingullermik pissartanngoramik årets fighterinngussuutigaa tassani inissisimanini. Akisussaaffik aamma tigusilluartarpoq tassani. Nummer 16-imik kiatilik Peter Rosbach iserpoq, nummer 7-imik kiatilik Nick Reimer annernermik kingorna anisariaqalermat. Tassa unammineq ingerlaqqissaaq. Suu, tassa silaasiit taanna immaqa ila ilaatigut pissutaaqataarujussuarpoq ajoraluartumik. Tassa B-67-ermiut arsaq anisinnikuummassuk Nick Reimerip ikiorneqartariaqalernerani Nallunnguarmiut ilummut nalutsereernerminni B-67-ermiunut tunniuppaat. Morten Fleischer maannakkut arsamik ingerlassivoq. Søren Kreutzmann anivoq. René Eriksen Petersen, Minik Pedersen. Kom så, kom! Alene! Kom! Ari Hermannimut tunniunneqartoq maannakkut Ari Hermann periarfissarsiornialerpoq. Tassa maannakkut Kunuuteeraq taavalu Carl Louis Sandgren assersuiffimmi qeqqani inissisimarpasilerput Peter Rosbach talerpiata tungaanut assersuisarfimmi inissinneqarluni. Aamma taakkua tassaniinnissaq piareersimaffiillu unammineq aallartimmalli isersimapput kissalluareernikuupput. Suu, aamma unammisamik uani unamminermi qanoq periuseqarnerat malinnaaffigeqqissaarpaat. Kisianni sinaatungaatigut B-67-ip saassusseriarniartarnermini qanoq ingerlariaqqikkumaarnissaa pissanganarsinnaalluarpoq. Suu. Carl Louis Sandgrenip arsaq peerluaannarpaa. Niels Svane maannakkut periarfissarsiorpoq. Minutsit 15-it dommeri ilassuteqarsimassaguni. Suu, ilassuteqarsimassaaq. Suu. Nick Reimer pikiorneqarnerani uninngammersortoqalaarnikuuvoq. Suu. Morten Fleischer. Niels Svane. Siumukanneq John Lundemut tunniuteriaraa iluatsinngitsoq Lars-Erik Reimer. René Eriksen Petersen sukkaqisoq. Aajuna periarfissarsivoq. Iluatsinngijavilluguli, iluatsinngeqqalaarlugu. Aamma Nagdlunguarmiut annersimasoqarpoq. Niels Patrick Jensen. Takanna. Taama malugivara assut René Eriksen Petersenip arsaq attoraangagu arsarneq pisoqalertarpoq. Suu. Tamatigut. Ari Hermannillu assigiissutaat ila, B-67-iminngaanneersup nummer 10-mi kiatillip. Ari Hermannip arsaq ingerlatileraangagu qanorluunniit pisoqarsinnaasarpoq. Taamatorluinnaqippoq Nagdlunguarmiut René Eriksen Petersenertaata arsaq ingerlatileraangagu. Niels Patrick Jensenip singernera takanna serpalittarneqaqqaarpoq. Aammami unammineq sakkortugami. Ilaana, taama pisoqartassappat, tupinnarpallaanngilaq ikiorneqartariaqalernikuugami anigallaqqaalaariarluni taava unammineq Nagdlunguaq ilummut nalutsissaaq, kisianni timersortartorpalaartumik tamanna pissappat. Ilisimasinnaalluarparput B-67-ermiut tungaannut nalunneqarumaartoq, aamma taama pisoqarpoq. Mere tempo på, mere tempo, drenge! Hold tempoet oppe! Morten Fleischer maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Siumut tunniuteriaraa kia siulliuffigissanerpaa. Peter Rosbach. Søren Kreutzmann. Søren Kreutzmannimut, Søren Kreutzmann. Ari Hermannimut tunniullugu, Ari Hermann. Saamimminut inissikkuniuk isertitseriarsinnaavoq. Målip tungaanut arsaq ingerlagaluarpoq sakkortorujussuaranili. Minutsit 13-it kisianni immaqa ilimanarpoq minnerpaamik minutsini marlunnik pingasunilluunniit dommeri switchiusimasinnaasoq. Henrik Kleist periarfissarsioreersoq Nagdlunguarmiunit anisinneqarmat B-67 ilummut nalutereerluni maannakkut Niels Svane Morten Fleischerimut tunniullugu. Morten Fleischer, John Louis Broberg. René Eriksen Petersen periarfissarsiorpoq. Arsaq allersorluartorujussuugaa, arsaarniarneqaraluarluni. Suu. B-67-ip arsaq anisimmagu maannakkut Nagdlunguaq sinaaniit ilummut nalutsissaaq. Kunuuteeraq Isaksen. Carl Louis Broberg. Broberg. Carl Louis Sandgren. Sandgren. Juliartaartuupput. Mikki Brønlund. Arsap siulliuniuffiginerani Carl Louis Sandgren naallerneqarnikuummat Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Tassa pueqqormat unikaallatsiarnermi timini illupallassinnaasaramik, taamatut anori nalliusimaalaartillugu taamaattumik mianersornartorujussuunnguatsiarpoq arsaattuulluni. Suu assut nukiit nillupallunnerisigut ulorianarsitsisinnaavoq. Aiko Nielsen periarfissarsiorpoq. Carsten Møller Andersenimut tunniullugu, Carsten Møller Andersen siumut tunniussiniarnera Lars-Erik Reimerip siulliuffigitsiaraluarpaa. Niels Patrick Jensen. Iliminilli tunisaqarani. John Louis Broberg. Maannakkut periarfissarsiorpoq. Qeqqanuunga kia siulliuffigissanerpaa. René Eriksen Petersen. Max Vilhelmsen. Niels Patrick Jensen. Tiiminit Patrick Frederiksenimit arsaarneqarpoq. Iserluartoq oqaatigineqarsinnaalluarpoq. Iserluariartorpoq. Suu. Max Vilhelmsen nummer 13-imik kiitilik Nagdlunguarmiut inuusuttaasa ilaat Patrick Frederiksen qeqqanoorulluarpoq. Qanoq taanna pisoqarfiutinnagu Peter Rosbachip ulorianartuminngaanniit peerluaannarallarpaa. Suu. Minutsit 10 sinnilaarlugit amigaammat takanna HB qilisuunnguatsiarpoq. Kisianni seeqqua. John! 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 Seeqquluttuunikuugami naluara taanna pissutaaqataanersoq. Kisianni illuatungaa soorlu. Minutsit 10 sinnilaarlugit, pinngitsoorani sinnilaarlugit amigaataasut B-67 angummanniartariaqarpoq. Ingammik puljemi uani siuttunngorniassaguni. Aamma aqagu T-41-mut ajugaasariaqartussaagami. T-41 suli periarfissaqalaarami. Assersuutigiinnarlugu B-67 uani ajorsariasaassappat imaluunniit nalunnginnariasaassappat B-67-ikkut T-41-llu unamminerat semifinalimut anguniunnertut isigineqariaannanngortussaavoq. Taava aamma uani unamminermi qanorluunniit pisoqarsinnaagami. Suu. B-67 ajugaariataassagaluaruni puljemi ajugaasussatut inississaguni taamaattumik semifinalimi GM-imut anguniunnermi ajugaaffiginikuusatik IT-79 semifinalimut unammisussanngortussaavaat. Suu. Taamaattumik immaqa taanna inissinneq B-67-imut kissaatiginartutut immaqa takorloorneqarsinnaalluarpoq. Suu. G-44 ukioq manna unammersuarnermi aallartilluaqimmat. Suu, ilaana. Max Vilhelmsen arsaq ulorianartuminngaanniit peerlugu siumooreersoq B-67-ermiut maannakkut arsamik ingerlatsipput Patrick Frederiksenip Aiko Nielsenimut tunniuteriagaa Peter Rosbachip siumut René Eriksen Petersenimut, René Eriksen Petersen maannakkut arsamik ingerlassivoq, illersorluaqaajaasiit arsaq. Taamatut taava Lars-Erik aamma. Aap, tassa Nagdlunguaq. Kent Jeremiassenimit Lars-Erik Reimer sarminneqarluni orlutinneqarmat Nagdlunguaq frisparkertussanngortinneqarpoq. Aap, Nagdlunguaq paarlaannissimanut maannakkut aamma piareersalerpoq. Tassa Hans Peter Bars taarserlugu iserumaarpoq, Jakob Weber maannakkut aamma paarlaasarfimmi, anisarfimmi piareersimatinneqarpoq. Minutsit kingulliit 10 immaqa sinnilaarlugilluunniit B-67-ikkut Nagdlunguup illersuisarfiata tungaani arsarput. Angummakkusupput. B-67 17 ud, 69 ind. B-67-ermiut aamma arsartuminnik taarsiinialerput. Aiko Nielsen taarserneqassaaq. Normu qassit isertussanngornersoq tusarluanngitsoorpara. Claus. Claus Jeremiassen. Aap, nummer 69-imik kiatsilik Claus Jeremiassen isertinneqassaaq. Kent Jeremiassen. Minutsit arfinillit kisianni ilimanartorujussuuvoq. Dommerip sivitsuisimanissaa. Suu. Unamminermut uunga piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Pissanganartorujussuarmik minutsit kingulliit atuunniarpasipput. Ilaana. B-67 suli maannakkut periarfissarsiortuarsinnarpoq. Søren Kreutzmann maannakkut qeqqanoorivoq. Aamma isertitseriarnissaa periarfissarsiutaalluni Carsten Møller Andersen. Målmand. Isertitseriartoq Niels Berthelsenip asserluataartorujussuuaa. Periarluaqaa. Assut periarfissarujorujussuaq. Suu. Kisianni tassa Søren Kreutzmannip aamma qeqqanoorinera. Qeqqanoorinera kusanarami. Ilaana, suu. Ataannginnaq minutsit kingulliit marluk pingasut tupinnarpallaanngitsumik arsartut arsaanneq unikaallatseqqalaarpaat immaqa qasuersaarfigilaartut atulaajutigalugu naggataanut ilungersornissaminnut. Unammineq tamaaviat ilungersornikuupput. Henrik Kleist periarfissarsiorniartoq Mikki Brønlundip. Mikki. Mikki Brønlundip arsaq illersoraa sakattar tigummineqarmat Nagdlunguaq arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Karl Louis Sandgrenip Niels Berthelsenimut tunniullugu, Niels Berthelsen siumoorivoq. Jakob Weber siullerpaamik saarlernit inissillugu Nagdlunguarmiut maannakkut inissisimalerput. Suu, Lars-Erik savaniikkaluarsimasoq immaqa midtbanemut utiallappoq. Suu. Ari Hermann. Nagdlunguarmiut arsartuinnaq marlunnik paarineqarpoq. Max Filemonsenip arsaq anisikkaa. Henrik Kleistip Ari Hermannimut tunniussaa, Ari Hermann Søren Kreutzmannimut, aamma taamatut. Suli kusanartigisumik. Suu. Ngaasiit qeqqanooraluarpaa. René Eriksen Petersen siumoorinialersoq akimmisiallanneqarpoq. Niels Patrick Jensen, Jakob Weberimut, Jakob Weber. Tuneriarneqarpoq sakkortunaajallalaarluguli John Ludvig Broberg. Sinaata tungaanut tunniussereersoq Henrik Kleist taaka periarfissarsiorpoq, taannali Kunuuteaq Isaksenip siulliuffigivaa. Kunuuteaq aamma uani unamminermi arsarluarpoq assut. Ilaana assut. Imatut arsamik tigusikulanngilar, kisianni B-67-ip arsartui pikkorissut periarfissarsiorniaqattaarneranni. Akornusersuaq Carsten Møller Andersen isertitseriarpoq. Kisiannili målimiittuusup Niels Berthelsenip arsaq Karl Louis pakkutaarluarpaa. Karl Louisip assitaralaarnera iluaqutaarpasipput aamma. Saaqingaangamiuk. Niels Patrick Jensen periarfissarsiorpoq. Unali iluatsippallaarnagu. Minutsit. Piffissalissamut minutsit 90-inngornissaanut pingasuinnanngulereerput. Dommerip ilassutigisinnaasai minnerpaamik immaqa marluk pingasuusinnaapput. Patrick. Ari. Tassa dommeri naggataamik siggarnissaanut piareersimaqqissaaginnaq. Suu. Arsaattut pisariaqarput. Niels Patrick Jensenip arsaq tallimanik attormagu. Minutsinik arfineq-marlunnik una unammineq sivitsorneqassasoq. Suu. Dommerininngaanniit ilisimatitsissutigineqarpoq. Aamma. Taanna tupinnarpallaanngilaq. Tupinnarpallaanngilaq. Ari Hermann. Qeqqanoorisinnaavoq aamma iserteriarsinnaavaa. Kunuuteaq Isaksenip niaqormitaa René Eriksen Petersenip avammoorpaa. Uku unammisut, Niels Patrick Jensen, Lars Reimer arpatassissinnaavaa, taanna Morten Fleischerip siulliuffiilluartorujussuuaa. Mortap inissisimaffini ajunngitsorujussuarmik aamma naammassisaqattaarpaa. Ilaana assut. Ukua tamarmik unammisut kinguarsimasumikkut assorsuaq inissisimalluarput. Aammami soorunalimi målimiittuut tamarmik aamma naatsorsuutigineqarsinnaalluarput maannakkumut unammineq eqqarsaatigalugu. René Eriksen Petersen. Søren Kreutzmann. Kingumut kanneq Ken Jeremiassenimut. Niels Svane. Ari Hermannimut tunniullugu, Ari Hermann taakani inissaqangaatsiarpoq. Taannali Max Filemonsenip akimmisilluarpaa. Maxi assorsuaq iserluarpoq massakkut. Suu, minutsit marluk pingasut iserniaqqaalaariarluni. Suu. Taakku inigisaq taanna naammassiniagassani ajunngitsumik immerpaa. Suu, ilaana. Niels Svane, Søren Kreutzmannimut tunniullugu, taannali Mikki Brønlundip siulliuffigereeraa, aamma ilummut nalusseqqittussanngorput. Tassa minutsinik arfineq-marlunnik unammineq sivitsorneqarnikuummat, tassa minutsit 97-issaat dommerip siggaqqaarneraninngaanniit tikillugu unammineq ingerlasussaavoq. Tassa maannaminngaanniit suli minutsit 12 ingerlassapput. John Louis Broberg. John Louis Broberg. Claus Jeremiassenimoriakkit iluatsinneqanngitsoq. René Eriksen Petersen assorsuaq qasujaassutsimigut inissisimalluarpoq, arpappoq. Annertoorujussuarmik uani unamminermi. Suu. Minik Pedersen, kingumut kanneq, tunniusseriarnermini iluatsitsinngitsoq. Arsaq animmat sinaaniit B-67 ilummut nalussussanngorpoq. Claus Jeremiassen. Morten Fleischer. Minutsit arfiniliinnanngulivipput. Ari. Naagga. Minutsini arfineq-marlunnik unammineq sivitsorneqarnikuuvoq. Arfiniliinnanngulivipput. 97 minutsimi taamaatittussaassappata. Aap. Suu, taamaappoq. Aajuku minut 90 ingerlak. Tassa. Suu. Tassa. Taanna uku aallartittut. Tassami eqqarsaatigissagaanni, tamarmik semifinalimut ingerlaqqissagunik. Tamarmik finalimut angunnissaminnut periarfissagissaarput, soorunalimi aamma puljip aappaani taamaappoq, kisianni ukua inissinniunnermi unammisussat qilanaarnarserikatapput tamarmik. René Eriksen Petersen aallarussisorlu inuit nippakkaangami. Ila. Patrick Frederiksenip arsaq anisikkaa. Tupinnanngilaq. Sinaaniit Nagdlunguaq ilummut naluttussanngorpoq. Minutsit tallimat sekundit 25 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Nagdlunguaq sinaaninngaanniit ilummut nalutsissalluni maannakkut piareerpoq. Peter Rosbach taaka siumoorniarnermini iluatsitsivallaanngitsoq, målip saavaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Suli qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Ilaa. Minutsit tallimat maannamiit. Taamaattumik iligiinnut tamanut piumasaqaat. Annertuvoq, suu. Piumasaqaat tassaavoq dommerip naggataanut siggarnissaata tungaanut tamaviaaginneq navittoqartariaqarpoq. Max Filemonsen. Niels Patrick Jensenimut. Lars-Erik Reimer. Ammera. Arsaq aniartorsuuniarlugu. Uha. Aamma måli toqqarluartorujussuullugit Lars-Erik Reimer. Mitsigaluarpoq aamma iserteriarneqartoq, målip napasuat eqquinnarlugu. Niels Patrick Jensen isertitseriaraluarpoq. Unammersuarput. Kakkaak. Tassa taama oqaraluaannaq dommerip naggataamik siggartinnagu qanorluunniit pisoqarsinnaavoq uani unamminermi. Suu. Taama unammineq pikkunarlunilu naligiiffiutigisoq. Uani uteqqerikatassimallugu. Isertikkaluaqaa. Kisianni dommeri siggareerpoq. Suu. Kiataatigut tigumminikuummagu taamaattumik linjedommeri ilisimatitsereersoq dommeri. Immaqa siggarpoq. Siggarninni pikinaalaarsimammagu immaqa. Aap. Narsariup tusaanngitsuulaarsimagunarpaa tassani siggarnera. Suu. Inuit nillialeruttortut dommeri siggarpalukkami. Minutsi ataaseq sekundillu 20. Suu. Sekundip kingulliup naanissaanut. Dommeri naggataamik siggartinnagu. Suu. Tamarmik sukataaginnaavittariaqarput. Takutitsilluaqaat tamarmik assut. Taamaappoq. Nuannersorsuarmik arsarput. Uha. Ala. Ari Hermann isertitsingajalluinnarpoq. Minutsit marluk affarlu qaangiuppata unammivinneq naammassineqassooq. Qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Kikkut tamarmik måleriaannaapput. Imaluunniit målinngitsortoqarsinnaavoq. Aap, minutsinuut arfineq-marlunnik sivitsorneqartoq maanna 95 sissaanut killippugut. Suu. Suli minutsit marluk aap, kisitsineq sinerliulaalaaraluartungaana. Kia matematikkertittarsimagaluarnerpaa. Ken Jeremiassen. John Louis Brobergimut, John Louis Broberg, Ari Hermannimut tunniullugu, Ari Hermann periarfissarsiorpoq. Assa. Minutsi aamma apuuteq. Aappaa affaq. Taamaallaat amigaataalerpoq. René Eriksen Petersen, arsamik ingerlatsiniartoq, Patrick Frederiksenimit ingiarneqarpoq. Niels Patrick Jensen. Jakob Weber. Max Wilhelm Monsen, arsaq ulorianartuminngaanniit. Suu. Piippallaannarlugu. Tassalu minutsi ataasiinnanngorpoq. Dommerip sivitsuutaata naammassinissaanut. Suu. Morten Fleischer maannakkut arsamik ingerlassivoq. Iliminilli toraangaqarani Niels Patrick Jensen. Lars-Erik Reimerimut. Morten Fleischer, sekundit kingulliit atorlugit B-67 isertitseriarnissaanut periarfissarsissanerluni Peter Rosbachip akimmisippai. Peter Rosbach qeqqanoorinissaminut periarfissarsiorpoq. Oj, qeqqanoorpaa, aammalumi Jakob Weberimut arsaq apuutingajalluinnaqqissaarpoq, sekundit 25 amigaataapput dommerip sivitsuutaata naammassinissaanut. Søren Kreutzmann. Søren Kreutzmann maannakkut periarfissarsiorpoq. Aamma sukkasuumik arsaq aallarutilaaraluarpaa, dommerili frisparkertitsilluni siggarpoq. Lars-Erik Reimer mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Sekundit tassa immaqa tunniussinerit. Suu, pingasut sisamat. Målip saavanut. Immaqa Niels Svanep aap taannaasariaqarami. Suu. B-67 taamatut periarfissarsiorniarnerani arsamik aallartitsisuusussaq. Målip saavanut Niels Svanep arsaq isimmissavaa. Immaqa niaqummillugu isimmilluguluunniit peerneqarpat dommeri unammineq naammassisoq nalunaarlugu. Suu. Siggarumaarpoq, qanorli pisoqalerpa arsaq. Siggartariaqarpoq. Suli ingerlavoq. Qeqqanoorneqarpoq. Uha, tassa unammineq naammassisariaqarpoq. Unammineq naammassivoq. Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq unamminermi naligiiffioqisumi qataaseraarluni ajugaavoq. Isertitsisuuvoq Lars-Erik Reimer. Taamaasilluni puljemini Nagdlunguaq ajugaasuuvoq. Semifinalemi IT-79-imut. Suu. Unammisussanngorluni. Taava aqagu unammineq naammassippat, T-41-p. B-67-illu aalajangissuaat. Suu. Kikkut ingerlaqqissanersut. Taanna pissanganarsinnaalluarpoq. Suu. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqareeriarpat ullumikkut arsaattunik malinnaanerput naammassissavarput. Imminnut ujaffiginiaqatigereerpoq, arsarluartorpassuit, arsallaqqissorpassuit. Takuagut uani unamminermi målmandinnut allaat. Assersuillaqqissut, midtbanemiillaqqissut, siukka pikkorissut. Suu. Ila takutitsilluartut amerlaqaat. Ilaana assut. Tassa unammineq taama naligiiffiutigisoq annikitsuaqqat taamaallaat nikingassutaasinnaapput. Arsarluarnerpaatut toqqagaavoq René Eriksen Pedersen! Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq René Eriksen Petersen, aamma arsarluaqaaq, aamma qasujaassutsimivut assorujussuaq inissisimalluarpoq, unammineq taama tamaviaarfiutigisoq. Sukataaginnaavilluni dommerip naggataamik siggarnissaa tikillugu arsaappoq. Kisianni unammisut uku tamarmik naligeeqigamik kikkulluunniit uani unamminermi ajugaasimasinnaagaluarput. Aqagu nalunaaqutaq ataatsimut qulinngorpat Ilulissat arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanarput nangeqqissavarput. Qujanaq ullumikkut malinnaaqatigigatsigut. Aa, assa.